El primo is here. ¡El primo! ¡El primo! ¡El primo! Buenas noches. ¡El primo! Buenas noches. ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! ¡You lose! ¡El primo! ¡El primo! Buenas noches. ¡El primo! Buenas noches. ¡Vámonos! ¡El primo! ¡El primo! ¡El primo! ¡El primo! ¡El primo! ¡You lose! ¡El primo! ¡El primo! ¡El primo! Buenas noches. Buenas noches. ¡El primo! ¡El primo! ¡You lose! ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! Showtime. ¡You lose! ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! Buenas noches. El primo is here. ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! ¡Ja, ja, ja! ¡El primo! ¡El primo! Buenas noches. ¡El primo! For pain and for glory. ¡You lose! ¡You lose! Buenas noches. Buenas noches. ¡El primo! ¡El primo! ¡El primo! ¡You lose! ¡Vámonos! ¡You lose! Buenas noches. El primo is here. ¡You lose! ¡El primo! ¡You lose! ¡El primo! ¡Vámonos! ¡You lose! ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! ¡El primo! Buenas noches. ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! ¡El primo! ¡El primo! ¡El primo! ¡El primo! ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! Showtime. El primo is here. ¡El primo! El primo is here. El primo! El primo! El primo is here. ¡Vámonos! Showtime. ¡You lose! Buenas noches. ¡El primo! Buenas noches. ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! For pain and for glory. ¡El primo! ¡El primo! ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! El primo! El primo is here. ¡El primo! ¡El primo! ¡El primo! For pain and for glory. ¡El primo! El primo is here. ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! ¡You lose! Buenas noches. ¡El primo! ¡El primo! El primo is here. ¡El primo! Buenas noches. ¡Ja, ja, ja! For pain and for glory. ¡Ja, ja, ja! Buenas noches. ¡El primo! ¡El primo! ¡Ja, ¡Ja, ja, ja! ¡Ja, ja, ja! ¡El primo! ¡El primo! Buenas noches. ¡El primo! ¡El primo! Buenas noches. ¡El primo!
For pain and for glory. ¡Ja, ja, ja! ¡El primo! ¡El primo! ¡El primo! ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! You lose. Buenas noches. ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! ¡El primo! You lose. Buenas noches. El primo. ¡El primo! Vámonos. ¡Ja, ja, ja! Buenas noches. ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! El primo. ¡El primo! ¡El primo! You lose. ¡El primo! ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! You lose. ¡El primo! You lose. ¡Ja, ja, ja! Buenas noches. ¡El primo! Buenas noches. For pain and for glory. Buenas noches. El primo. Buenas noches. ¡Ja, ja, ja! Showtime. ¡Vámonos! ¡Vámonos! You lose. ¡Vámonos! El primo is here. You lose! ¡Vámonos! Buenas noches. You lose! Showtime. El primo. Buenas noches. Buenas noches. You lose! You lose. You lose! ¡El primo! ¡El primo! El primo. You lose! ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! Buenas noches. Showtime. ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! ¡El primo! ¡El primo! Vámonos. You lose! ¡Vámonos! El primo. ¡El primo! ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! Buenas noches. ¡Vámonos! ¡El primo! Buenas noches. Buenas noches. El primo. El primo is here. For pain and for glory. ¡El primo! El primo is here. El primo is here. You lose! ¡Ja, ja, ja! For pain and for glory. Showtime. Showtime. El primo. El primo. You lose! ¡El primo! You lose! ¡El primo!